Joshua bung 2. Joshua in Jeriko ah enkhemite a sawl. Huan, Nun tapa Joshua in a gam leh Jeriko khua va en mah dih ua, chi in mi nih Sittim apan a sim a enkhe ding a sawl hi. A va hoh ua, kizuak khat a min Rahab inn ah a va lut ua, huaiah a va zin tung uhi. Ngaiin, tuzan in gam enkhe dingin Israel suante a hong uh, chi in Jeriko kumpipa hilhin a om a. Jeriko kumpipan, Na inn a hong tung mikhualte hon pekhia in, gam pumpi enkhe dinga hong ahi uh, chi dingin Rahab kiangah mi a sawl hi. Enkhia mi nihte humbitna. Numei in huai mi nihte a pi a, a sel a, a kiang uah, Hi, ka kiangah mite a hong ngei ngut ua, himahleh koi apan hong pai ahi ua chih zaw ka thei kei. Huan hichi a hong hi a, khomial kulh kongpi khak hun lai in huai mite a pawt khe nawn ta uh. Koi lamah ahia a pai uh ka thei kei hi, delh meng le uchin na pha lai ding uh, a chi hi. Himahleh inn tungah a pai tou a, inn tungah ziza kung siatkhawm lak a sel khin lah ahi ngal a, miten Jordan lui lamah a galkaina tan in a va delh ua, a delh mite a pawt khiak tak un kulh kongpi a khak uhi. Enkhe mite lohchinna. A lup ma ua inn tung a a kiang uah a va hoh tou hi. A kiang uah, Hiai gam Toupan nou a hon pe ta, na luahna un, na lauhuaina un hon delh khum a, huai gam a teng tengteng na ma uah a zul khin uh chih ka thei hi. Aigupta gam apan na hong pawt khiak un Toupan Tuipi San a hon hihkangsak a, Jordan lui gal a Amorte kumpi nih Sihon leh Og tung a na hihdante uh, huchibang a na hih mangdante uh lah ka na za ta ngal ua, huai ka na zak un ka lungtangte uh a zul khin a, noute ziak a lau lou himhim a om kei hi. Toupa na Pathian uh lah tunglam van ah leh nuailam lei ah Pathian ahi. Enkhe mite leh Rahab thukhun. Tuin na tung uah ka hehpihna ka langsak ta hi. Nou leng ka pa inkote tungah na hehpihna uh langsak sam un. Ka nu leh ka pa, ka sanggam pasal leh sanggam numeite leh a neih teng uh hawi unla, sihna lak apan ka hinna uh hon humbit sak dingin Toupa minin hehpihin ka kiangah kichiam unla, chiamtehna dik hon pia un, a chi hi. Miten a kiangah, Ka thilhih uh na gen khiak kei ding leh na sih tangin ka si ding uh. Huan hichi ahi dinga, Toupan gam a hon piak hun chiangin ka hon hehpih ding ua, na tungah muanhuai takin ka hih ding uh, a chi uhi. Tohlet ah khauhual a zan khe suk a, kongpi kulhbang khou a a inn om ah om ahi a. Huan amah kulhbang tung a teng ahi. A kiang uah, Tanglam zuanin pai un, huchilouin zaw nou hon delhten a hon mukha ding uh. Huaiah ni thum sung va kibu un, nou hon delhte a hong kik nawn masiah uh, huai zoh chiangin na pai nawn na ding uh, a chi hi. Miten a kiangah, Kichiamna a na hon kichiamsakna ah zaw dembei ka hi ding uh. Ngaiin, hiai gam ka hong lut chiang un, na hon khiakna tohlet ah hiai khau san na gak belh in. Innsunga na om, innsunga na kiangah, na pa, na nu, na sanggam teng leh na pa inkote tengteng pi lut vek in. Huan hichi ahi dinga, na inn kongpi apan kholak a pawt khe peuhmah a lutung ah a sisan a om dia, kou ahihleh moh in ka om kei ding uh. Kuapeuh innsunga na kianga om peuhmah a tung ua khut khak ahihleh ka lutung uah a sisan uh a om ding hi. Himahleh ka thilhih uh na gen khiak leh na hon kichiamsakna ah mohin ka om kei ding uh, a chi uhi. Aman, Na thu bang zel un uh hi hen, a chi a. Huchiin amau a khahkhia a, a paita uhi. Tohlet ah khausan a gak den hi. Enkhemite paikikna. A pai ua, huai tang a va tung ua, huaiah ni thum amau delhte a kik nawn masiah uh a va om uhi. A delh miten lamtawnin a zong ua, himahleh a mu zou kei uh. Huai mi nihte a kik nawn ua, huai tang apan a paisuk ua, a galkah ua, Nun tapa Joshua kiang a tung ua, a tung ua thil tung tengteng a hilh uhi. Joshua kiangah, Toupan a gam pumpiin i khut uah a hon na pe petmah ve, huai kia leng hilou, huai gam a tengte i ma uah a zul khin uh, a chi uhi.